Khurumjari. SKTV News pu yengbiri bapum na magpu Jesse Thiamna taramna okjari. Ahanbada maroi bapau pizza. Manipur ki maruoiba Hospital amadi Medical Institute ama oriba Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences ising na tumjin kibana ana layang ki thabak lepre hairi. Imphal Turil amadi Iril Turil gi Torban Kairakpadagi Hanadagi ising tumjin liba mafam yauna mafam kaya ising na tumjin kre lambi kaya chatok chatsin tauba yahan kidre. Ijaw Mari Lainana Kudaki Oiba Action Taken Report Mari Lainaba Agency Sing the Demand Torak Pagaloinana Relief Package ki Asengba Kanghan Luhaina COCOMI na Laingakta Thamdaki. Amasung border fencing amadi FMR gi Mayokta Khongjang Changsinba Haukibaga Loinana Chandel the bank yauna Laingaki Loishan Kaya Mahairoi Singna Thong Tingjinba Hokre. Hojik pau sandok na pijari. Manipur gi maruoiba Hospital amadi Medical Institute ama oriba Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences ising na tumjin kibana ana layangi thabak pumba lepre. Ngarang arambay tengkol gi kangbu yauna tongan ba rescue team sing na hospital asidagi ana ba yauna miyoy kaya safagadaba mafamda putorak kraba matung ngashisu SDRF NDRF amadi security force ki kangbu na rescue operation makata na chathari. Maruay na institute asigi power supply yakhidabana blood bank ta leiriba blood sing amadi atopa khutsukhulai kaya su saphagadaba mafamda hongdok na ba hotnari hairi. Amaramda Jenims Kaktanatana Porampat Police Station Modern College Infal East DC Complex amadi akoy bada leiba mafam kaya su ising na tumjin kre. Loinana ayang pali lambi chat payakidre loinana wangkai angom leikay anjo parking wangkai kaitel asangbi wangkai yonglan Lairak yauna Imphal andro lambi mamang thang basarukta lairiba mafam ayamba ising na hanadagi hauna tumjinduna lairak pagi mathakta ngashi ayuk angan badagi ising tumjin bagi chang wangkhalakpadagi tongan ba lup kayana changsinduna awaba nang laba miyoy kaya safagadaba mafamda thangdokpa hokre. Hokiba numit karani gi mamangda chukiba nong dagi kara hantana nong churabasu mafam kayada turil torban kaiba yauna turil dagi ising haijanlakpana maramoiraga Imphal manung yauna mashigi akoy bada leiriba mafam kayada hana tumlamba isingi changdagi hengalakpa mafam thengnari. Loinana Imphal turil gi mafam anida torban kaibidagi Imphal East ki mafam kaya ising tumjinduna awaba mayok naringay chairakta Hokiba ahing nongyay matung ayuk angan bada bashikong da leiba kongba turil gi torban su kaibidagi mafam kaya ising tumjan kre. Ichaw na sokhalaba ising gi manungda kongba laisham leikay, tambal kong, kergaw, sabal leikay yauna mafam adugi akoy bada leiba mafam kaya yauri. Ichaw nang laba miyam, safagadaba mafam yengduna pochay hondok nari, ising tum daba mafam da relief camp hangduna, ichaw mayok nari. Iril turil gisu torban kaya kaiba yarak pada loinana mafam kaya ising na tumjili. Imphal East District ki mafam kaya ichaw mayok na ringay charakta amukahena chaitheng piriba torban kairiba mafam adu mamangi chahida kaikiba khetriya wanglay kaigi iril turil gi torban adu maktadani. Princeton School gi mapada torban kaiba asina mafam kaya ising tumjan kre. Lambi chathok chasin yakidre lofam kaya ising manungda laikre. Masi tharaga Imphal East ki mafam ayamba ichaw gi awaba kamthengna mayoknari. Kurai, Hengang, Khetrigaw amadi Thongju Assembly Constituency gi mafam ayamba ising na tumjinduna leiri. Turil torban kairiba mafam sing semjin na ba hotnari adubu leptana turil dagi ising chensalakpa maramoiraga mafam kaya tumjin bagi changsu wangkhatlakli. Tanja asida khwaidagi maru oriba rescue, relief amadi rehabilitation ori. Handak thokliba ichaw asi Manipur da thokpa khwaidagi chawba ising ichaw amani hairi.
Anak Manipur thin mà thùng này li ha, hình gì? Em nung ai đấy? Haukiba nomunini asida Imphal East District ki tongan ba mafam singda turil torban kai ba amadi ising pathok pana chingba thodo kaya thokraba matung Imphal West District ki manungchan ba mafam dasu turil torban kai dana ichaw mayok na ba hore. Ngasi ayu angan bada district asige sekmajing hangun awang leikay da Imphal turil gi imay wang kalakpadagi torban gi saru khara kai dana mafam kaya ising na thumjan kre. Torban kari ba mafam adu ngarang numidang dagi hauna mayang Imphal AC gi MLA Kongkham Robindro masayaw na leikay gi miyam na mention bagi thabak chathaduna lakhibani. Adumoyna maksu isingi imay hanthada bana maram oiduna ngasi ayuk torban kaikibani. Hojiksu mafam aduda MLA yaw na local volunteer kaya na torban samjin bagi thabak chathari. Iril turil gi paringda layba kay raw bitra awang laykay mapa da ifut power padagi ngarang numidang laykay adugi khunjasing mipay na kre. Laykay adu da layba naha ahal sing punna thorak tuna iril turil gi lawnambal da ifut pawgalak liba sing mena ba madi ising pat thorak tana ba hotnaki. Mafam adugi aramba unit 29 kay raw gi tengol loy sing amadi laikay club oriba irilbung library union gi member sing kairaw langdung gi miyoy sing punna thabak tawduna lawnambal thonba ngamduna ising patharak tre hari adubu marak ta chaw na ifut pharak pana ising ichaw thokpagi akibadi leiri kairaw ACG MLA Rameshwar gi maikay dagi amadi social worker Thonggram Gopen na chingba miyoy sing na angamba mating pangduna JCB amadi laybak Uba Tata 407 season na duna laybak thon ba amadi turel lawnambal sing men bagi thabak ahing chupa chathaki hari. Numit karani gi mamangdagi ichaw na awaba mayok na badagi thakna chanaba season nanaba aphaba ising miyamda panghanbagi thabak Manipur lengaki PHED department ki maikay dagi su thabak paikhatakli. Imphal urban area da Imphal East amadi Imphal West district mafam kayada ising na thumjin khiduna thakna chanaba isingi awaba mayok na riba singda ising tengki gi khuthangda miyamda ising panghanli. Ichaw asina isingi awaba mayok na riba singda department singi junior engineer Maisnam Kipgent amasung Waribam Johnson gi mobile number mathag sida 8125634543 amasung 9612827114 da miyam na paw farak na ba PHED gi chief engineer na ngasi thokpa cherol amada khangalakli. Hojik Manipur da thokliba ising ichaw asida COCOMI na khurai lamlong kay telda relief ki potlam sing mating pangkre. COCOMI na thorak pacharwal amada lupasina mafam kayada chatuna relief camp sing da mating pangba ising na thumjin kraba mafam sing da mi kanbagi mating pangba loina na ising ichaw na sokhalaba imong sing da khudaki oiba season na daba yadraba hidak langthak na chingba sing mating pangki. Ngarang dagi COCOMI ki mihut Nipa na sabat tim amana ising ichaw na sokhalaba mafam kayada chatuna mafam asigi fibam yengsinki. Ichaw asina tampaki mafam ayambada paktak na sokhalamba thengnaraki. Taseng na state lenga ki maikay dagi thabak tappa amadi coordination watpagi mami chaw na tay hari.
Maram aduna COCOMI na laingakta pamlibasi mari lainabasing na tawkiba action taken report ama PBU relief material da kari yauri haiba khanghanbiu relief camp ta lariba imung singi rehabilitation plan ama matamga chanana pikhatpiu haina phongdorakli loinana state laingaki oiba state disaster response task force ama trained tawraba personnel amadi tuna yangna mathauna leiba matampumbada oina matampumbagi oina thambiu haina chairol asina palakli Naga Students Union Chandel ki Makhada Chandel ki Naga Student Body Sing na Lenga ki Office Sing Maroina DC Office SDO Office Amadi ADC Office State Bank of India Chandel Branch ki Office Sing Thingjan Kre Kongjang asi Myanmar ga tainariba ngamkhaida samba khajilakpa amadi free movement regime chatna khidabagi mayokta All Naga Students Association Manipur ansamna chatharakhibagi matungina Naga Taba District Sing da Lenga ki Office Sing pung 48 thing gani hari. Haukiba me tarani thoida ansam gi Presidential Council mifam na lawkiba warep ki matungina Naga Taba District Sing gi Lenga ki Office Sing pung nifuni pan thing duna khongjang changsin bagi hai ki bagi matungina ngasi dagi chathara bani hari. Ansam na lawthoki ba khongjang asi United Naga Council UNC Tangkul Katam Now Saklon TKS Amadi Chandel Naga People's Organization CNPO ga loinana at CSO Singh NSUC Amadi Makhoigi Constituent Mapangi Unit Sing na Chandel District Headquarters da Laktuna Lenga ki Office Sing Thingjan ki bani hairi. Khongjan Sing Siliba Matamasida DC Office SDO Office ADC Office Amadi State Bank of India Thonglon ki bana maramoiraga miyamda akaiba kaya pikre hairi. Warabasuana Lenga ki Office Sing asi hayeng numidang warang faubadi Thonglon kini hairi. Khangabo Gawang Upper Primary School gi Oja Thongam Joy Chandra atopada transfer thaba yare haiba demanda ngasi school asigi mahiro sing na kholaw kaya lauduna khongjang changsan kre. SMDC ki Mihut Singh Amadi Parents Committee na su mari lainaba Manipur Lainga ki Education Department na Oja Joy Chandra ki transfer order athubada kakkadabani haina ngasi dagi school thonglon sinduna khongjang changsin ba hokre. Khongjang aduda saruk yakiba SMDC ki member Ilangbam Rashi Kumar na Thobal District ki Khangabokta Leiba School asida Social Science ki Oja leitabadagi Oja Joy Chandra asi mafam asida utilized tawkibani. School asida mahakna lakpadagi school asibu fagat hannaba thabak thoram kaya tawba khaktanatana mahiroi singi yaifa bagi damakta yamna kana hotnaduna lakli. Adubu lakpa ikui dringai school social science ki oza mahut amasu tharak dringai da mahakpu atopa school amada amuk thakiba haibasi school asibu muthannaba hotnabani haina lodaba ngamloi. Maramasina marilainaba Manipur Lainga ki Education Department na mahaki transfer order asi kakchiba fauba school asi thingjilagani haiki. Ngasigi khongjang aduda Oja Joy Chandra transfer thaba yaroi Oja Joy Chandra ki transfer order kakchiba fauba school thong longani haiba placard sing season nakibad galoinana kholaw kaya su lauki. School sida laiba Oja Joy Chandra si mahagasi uzik utilization asida tawrumbadagi samramda utilization sakibase agoi parents committee SMC committee adagi agang sing agoi punna yaning de school sida ma hek lakpadagi mana school sida kathokpaga loinana tongan ba subject sing mana takpi ba adu higher class ta concern subject leitabadagi mahagna takpi dana science amadi social science takpi dona lakpani haje mong ma si atamnana ma si samramda mo utilization thagi ba si school si sinana ba achoba maram am oire aduna hairiba oja se athu matamna magi utilization samramda thaba se kakpi dragadi agoi school se matam kaktana boycott tawdana agoi thonglan se jaraga agoi school kajararoi
Kunithoi raksuba oina Hairok Part 2 Litangi SHG gi Ima Ibel amadi Chahi Noriba Angang Singa Punna Kutsam Naraga Mafam Chadana Turil Kongbalda Lambi Sorok amadi Tongan Mafam Kayada Lang Toklamba Plastic ki Potlam Kaya Komgat Kre Eco Network Manipur ga Punna Environment Kannaba Go Green Go Clean campaign Makhatana Changsinli Plastic langthokpa toklasi mai thaba tawbiraganu mafam chana thambiyu plastic khaktanatana atopa waste khuding maksu haujikti sel onthoktuna kana bahiramda onthoklasi arembada langthoktuna environment da akaiba piba leibak lehauda sokhanba amadi tongan ba leina kaya na halakpa yabagi oithokpa leiriba asi punna khangminaraga environment kannaba hotnarasi Eco Network Manipur na changsiliba khongjang asida miyam nasu mating pangbiyu aikhoi punna environment kanminasi plastic pollution hantahalasi haina Eco Network Manipur gi president Senthangamba Laishamna phongdorakli Torian Kongban da lambi sorokta tongan mafam singda chairaga leramba plastic sing khungatlaga thambiramba amadi Eco Network ka punna environment kanana ba loina go green campaign nama koi changsillaga laklibasi mai pa anana bagi dama saruk ya bibagi tanja duni ngasi litangi maibel sing amade angang singna asigumba environment kanana ba lubanan balamda mu ohenana ba plastic pollution handanana bagi todang adu lobby ram bagi tanja duni Eco Network Manipur na su Manipur gi miyam da haijaning bo afam da akoi plastic se langthokpi ganu mai thabi ganu mafam chana thambiyo plastic ta natana atopa waste sing so hojikti khoi paisa onthoklasi kana bahiram da sinarasi Aroibada maroiba pau amuk bijari Manipur gi maruiba hospital amadi medical institute ama oriba Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences ising na thumjin khibana ana layangi thabak lepkhre hairi Imphal turel amadi iril turel gi torban karakpadagi hanadagi ising thumjin liba mafam yauna mafam kaya ising na thumjin khre lambi kaya chathok chasin tawba ya hankhijre Ichawga mari lainana khudaki oiba action taken report mari lainaba agency singda demand torak pagaloinana relief package ki asengba khanghanlu haina COCOMI na laingakta thamlakli Amasong border fencing amadi FMR gi mayokta khongjang changsinba haukibaga loinana Chandel da bank yauna laingaki loisang kaya mahairoi singna thong thingjinba haukre Matang asida bulletin asilo sanjare Manipur miyamgi punsida khwaidagi hena maroiba state asigi leibak asigi amadi malemgi e pausing damang SKTV News po mayeng taduna lebiyo khurumjari